Ühel ilusel päeval, kui mitte midagi teadvad kilaelanikud oma kodus põldu harisid, toimus... Eestimaa, mu isamaa, mu õnn ja rõõm, ma sammun su juurde. Let me call them happy crab alone. If you feel like a room without a roof, because I'm happy crab alone. If you feel like a... Kas te võiksite meile midagi rääkida laulupeost, herra? Teie võiksite meile midagi öelda laulupeo kohta. Könnti mir etwas zu einem Laulupeo sagen? Gott sei Dank, Superhinweis. Nein, ich war noch nie dort, aber ich möchte wissen, wo genau liegt das hier? Wir haben uns vollkommen verirrt. Herra, kas te võiksite meile paar küsimus vastata? Ei. Laulupeo kohta, palun. Ei. Me küsime edasi. Siin Hans Kaisel. Tere, kas te teate, kus laulupidu asub? Jaa, laulupidu on Lõuna-Ameerikas. Tere, kas te teate, millal laulupidu toimub? Ei tea. Okei. Mina on kõige mõttes ikka ju. Härra! Härra? Kas te võite meile öelda, kus laulupidu on? Me oleme ära eksinud. Härra? Tüüpiline. Tervis, kas te teate, kus toimub Eesti laulupidu? Okei. Jälle üks tühisuu, mis me edasi teeme. Kust leida inimes, kes teab, kus toimub laulupidu? Kus toimub laulupidu või? Jah, võtsime laulupidu. Laulu väljakul. Kas te teate, kus asub laulupidu? Kus asub laulupidu? Eks ta ikka laulu väljakul asub. Rahvari jätis inime. Siin on nii täis. Veel rahvariideid. Veel lapsi. Ma õlik. Me lähme praegu ma ema olevastu. Rohkem informatsiooni mulle ole.